Kainin natin siya ng... Yeah. Pagkain ng ubi. Oh, yan na. Dito. Here. Sit. Okay, sit. Okay. Sit. I said sit. Sit. Okay, sit. Sit, baby. Okay. Okay, wait. Okay, sit, mama. See, guys. See? Ano yan? Lapit natin konti para makita nyo in the close-up. Ayan. Huwag ako, ha? See? Easy, yummy. Nyo guys, very spoiled ang mga pusa dito. Ayan guys. Lapit natin para makita nyo ng mas maigi. Ayan. How ubi eat guys. Ay, ninig na yung kamay ko guys. Ay, wala ka na makuha? Okay. Wala na siyang makuha guys. Press natin mabuti. Okay. O, diba? Cute ito. Pusa. O, yan na guys. Is it yummy? Yummy. Pusa. Okay, yummy. Okay. Yummy, baby. Okay. Yan. Ayan guys, konti na lang. Ay, ba yan? Sorry naman. Malikot. Wala tayong cameraman. So, ayan. So, kailangan natin ng pigain. Balik rin natin, bebe. Ika, yan. Talagang pigang-piga, guys. Oh. Yeah. See? It's done. Thank you for watching. This is Obi and Nabuhay 0808. Nagsasabi sa inyo ng habang may buhay, may pag-asa. Say bye-bye, Obi. Say bye-bye. Enough. No more. Bye.